Bonsoir, et bienvenue sur Légende pour les somnambules. Ce soir, laissez vos pensées s'apaiser, laissez la nuit vous envelopper doucement. Car nous allons plonger ensemble dans un conte venu des brumes celtiques, là où la nature et les dieux façonnent le destin des hommes. C'est l'histoire de Blodeuwedd. Une femme pas comme les autres, car elle n'est pas née du ventre d'une mère, mais des fleurs des champs et des arbres. Les dieux l'ont créée pour devenir l'épouse d'un homme, à qui il refusait l'amour humain. Mais ce qui devait être une union sacrée se changea en une quête de liberté, en un souffle de désir interdit. Fermez les yeux, écoutez, et laissez la légende de Blodeuwedd vous emporter. On raconte qu'avant les chants et les blessures, avant la nuit trouée d'ailes et le cri des chouettes, il y eut d'abord une demande, simple et humaine, voulait une épouse. Pas une couronne, pas un royaume, une présence à ses côtés, une chaleur dans la maison, un nom murmuré dans l'ombre. Mais les dieux, qui aiment éprouver ceux qu'ils chérissent, lui refusèrent une femme née de mère. Le décret fut clair comme l'acier et froid comme l'aube, aucune femme humaine ne lui serait accordée. Alors le monde demeura un instant suspendu, comme entre deux respirations. Les rivières poursuivirent leur route, les montagnes ne bougèrent pas, mais l'air, lui, se fit attentif. Quelque chose allait être tenté que les hommes n'avaient jamais vu, faire naître une épouse hors du ventre des saisons. Les dieux se réunirent dans un cercle que nul mortel n'aurait pu franchir. On ne sait plus s'ils étaient 3 ou une multitude, s'ils portaient des noms ou seulement la brillance ancienne des choses qui étaient là avant les noms. On sait seulement que leur voix avait l'odeur des forêts et que leurs doigts, en se levant, firent trembler les herbes hautes comme un troupeau invisible. S'il n'aura pas d'épouse humaine, dit l'un, qu'il reçoive une épouse de la terre. Non d'argile, reprit un autre. De fleurs. Alors commença un travail de botaniste céleste. Ils descendirent dans les clairières, effleurant la mousse, et choisirent, une à une, des parcelles de beauté. Du chêne, ils prirent la force et le souvenir des racines plongées profond. Du genêt, ou ajonc, ils prirent leur brûlé des collines et l'éclat têtu qui résiste au vent. De la reine des prés, ils prirent l'odeur de miel et la douceur blanche que les abeilles vénèrent. Ils cueillirent aussi du chèvrefeuille pour la souplesse, de l'aubépine pour le secret des haies, une larme de rosée pour la clarté du regard, et un pétale de rose de bruyère pour la promesse d'un baiser. Chaque tige, chaque feuille fut déposée sur une pierre plate, polie par les siècles. On eût dit un autel, mais ce n'était qu'un morceau de monde, prêt à recevoir le reste du monde. Les dieux chantèrent sans ouvrir la bouche, un chant si bas qu'on crut, cette nuit-là, que c'étaient les racines qui murmuraient sous la terre. Les étoiles, prévenues, baissèrent la voix. Le vent, complice, se fit berceuse. On versa de l'eau de source dans une coupe de bois. On en toucha les pétales, un par un, jusqu'à ce que la coupe se mette à trembler comme si un cœur y battait. La lune, ronde et pâle, fit un pas vers le bas du ciel pour mieux voir. Alors, de l'assemblage fragile, une forme se leva, d'abord un frémissement de lumière, puis un souffle, puis une silhouette. Elle apparut debout, les pieds nus sur la pierre froide. Ses cheveux avaient la teinte du blé au crépuscule, striés par endroits de reflets de mousse et de soleil. Sa peau gardait l'ombre des pétales posés là tout à l'heure, cette matité délicate qu'ont les fleurs qu'on ne cueille pas. Sa respiration était lente, étonnée, comme celle d'un animal qui vient de naître et découvre que tout, subitement, a un poids et une saveur. Blodeuwedd, souffla l'un des dieux, et le nom resta planté dans l'air comme une graine. Femme de fleurs. Pas un surnom ou une vérité. Elle regarda ses mains et, un instant, on eut l'impression qu'entre ses doigts passaient des nervures vertes, comme si des tiges y dormaient encore. Elle approcha la paume de son visage, sentit l'odeur de miel, de sève, de pluie. Les sons l'assaillaient, la rumeur douce d'un ruisseau caché, le feu froissé d'une torche, la respiration des dieux qui, bien qu'éternels, retenaient leur souffle comme des enfants derrière une porte. Qu'on avait fait venir dans le cercle, ne parla pas d'abord. Il comprit, peut-être, qu'on ne salue pas une aube comme on salue un roi. Il la vit incliner la tête, non par soumission, par curiosité. Et son cœur, fatigué de demandes refusées, se souleva comme une mer au premier vent. Il pensa, voici une épouse dont nul homme n'a connu l'enfance, dont les mains n'ont pas encore appris à se fermer. Il pensa, et si c'était là, enfin, la fin de ma solitude. Et ses pensées,
qui était si humaine, ne plaisait ni ne déplaisait aux dieux, elle était simplement attendue. Nous t'avons faite de ce que la terre offre sans compter, dit la voix qui présidait. Beauté, parfum, lumière, douceur. Et du chêne, reprit une autre, nous t'avons donné la force de tenir quand souffle le destin. Blodeuwedd écoutait, mais les mots, encore, glissaient sur elle comme des ruisseaux sur des galets. Elle n'avait pas de passé, seulement un présent plus vaste que le ciel. Elle posa le pied au sol. L'herbe se coucha sous sa plante sans oser se briser. Elle leva le visage, et l'on jurerait que la lune recula d'un pas, par respect. Tu seras l'épouse de l'E, dirent-ils. Et le mot, dans l'air, tinta comme une cloche qu'on sonne pour la première fois. Épouse. C'est un pont jeté d'une rive à l'autre, une promesse que deux mains font à la même barque. Nous ramerons ensemble. Mais pour elle qui venait des corolles et des rosées, l'idée de rive et de barque n'avait pas encore de poids. Elle regarda l'E, et dans ses yeux, elle vit un abri. Elle n'y vit pas un feu. Ni un péril. Un abri et c'était déjà beaucoup. Alors les dieux étendirent autour d'eux la maison de l'aube. On pria peu, on sacralisa moins, la création suffit toujours à faire office de prière. On posa, sur les épaules de Blodeuwedd, un voile tissé de lin et d'odeur. On ceignit ses tempes d'une couronne de fleurs fraîches, chêne pour durer, genêt pour brûler, reine des prés pour adoucir. Et l'on dit les mots qui, depuis la première tente dressée contre la pluie, celle des destins, soyez deux, et que la route se souvienne de vos pas. Autour d'eux, les bêtes des bois s'approchèrent. Un renard, discret, apparut au bord de l'ombre. Une chouette, signe avant-coureur qu'aucun dieu ne voulut lire, se posa sur une branche basse et ne cligna pas. Le vent, fidèle, mit de l'ordre dans les herbes. Tout semblait tenir. Pourtant, à la toute fin de la cérémonie, quand la coupe passa des mains des dieux à celle des mortels, un pétale se détacha de la couronne de Blodeuwedd et tomba sur la pierre. Personne n'y prit garde, sinon la pierre et les pierres n'oublient rien. Le pétale se posa comme une promesse d'autre chose, la preuve minuscule que tout ce qui est fait de saison aime, un jour, changer de saison. La nuit, cette nuit-là, fut d'une douceur obstinée. Le dormit près de la femme qu'on lui avait donnée. Blodeuwedd, les yeux ouverts longtemps, regarda la pénombre comme on regarde une mer qu'on ne connaît pas. Elle entendit, très loin, le pas d'un chevreuil, la plainte d'une branche trop lourde, la ronde des étoiles au-dessus du toit. Elle sentit la maison, de pierre, poser son poids sur elle non pas comme un joug, pas encore, mais comme une main posée plus longtemps qu'il ne faudrait. Au matin, le monde acclama la nouveauté. Les dieux avaient tenu parole, une épouse sans mère, née de fleurs, vivait parmi les hommes. On bénit la maison, on bénit le seuil, on bénit le pain. Le sourit, Blodeuwedd apprit à sourire. Dans la cour, les abeilles, ivres d'été, tournèrent autour d'elle comme autour d'un jardin. Tout allait commencer. Tout avait déjà commencé. On dit que les dieux se retirèrent satisfaits. Ils avaient trouvé une brèche dans la loi qu'ils avaient eux-mêmes posée. Si aucune femme née de femme ne peut appartenir à l'eux, qu'ils prennent une femme née du printemps. Mais les lois, même divines, ont des ombres que les dieux ne regardent pas longtemps. Ils ne pensèrent pas ou feignirent d'ignorer que ce qui naît de fleurs appartient d'abord au vent. Que ce qui est tiré du chêne se souvient des forêts, non des murs. Que la reine des prés, si douce, tresse des sentiers vers les rivières, pas vers les chambres. Ainsi fut lancé le projet divin, réparer une solitude en composant un cœur avec des pétales. Et le monde applaudit, sans entendre le froissement discret des ailes dans l'arbre, ni la mémoire tenace de la pierre qui avait recueilli le pétale tombé. Blodeuwedd sourit au soleil. Le prit sa main. Les dieux refermèrent le ciel. Et quelque part, déjà, la forêt respira. Ce fut comme si l'air lui-même avait décidé de fleurir. Un éclat jaillit de l'assemblage posé par les dieux, pétales mêlés, rosée pure, éclat de sève et d'or. La lumière vibra, parfumée de miel et d'herbes fraîches, et de ce tumulte fragile naquit une forme. Blodeuwedd ouvrit les yeux. De grands yeux clairs, lavés de rosée, qui ne connaissaient encore ni les ombres du monde ni les blessures du cœur. Elle cligna des paupières comme on entr'ouvre une porte sur un paysage inconnu. Son souffle était hésitant, semblable à celui d'un oisillon brisant sa coquille. Elle porta ses mains à son visage et découvrit ses propres traits avec la stupeur d'une enfant devant son premier miroir.
Ses doigts étaient fins, ses paumes douces, mais elle sentait sous sa peau les frissons des fleurs dont elle était faite. Sa chevelure coulait autour d'elle comme une cascade de blé et de lumière, et chaque mouvement libérait une senteur d'été. Tout l'émerveillait, la morsure fraîche de la pierre sous ses pieds nus, la caresse d'un souffle de vent qui s'attardait sur ses épaules, le chant lointain d'un oiseau qu'elle ne pouvait encore nommer. Le monde s'offrait à elle comme un livre sans fin, et chaque page la faisait trembler d'étonnement. Les dieux l'entouraient, graves et silencieux, mais leur regard contenait une satisfaction austère. Ils l'avaient voulu ainsi, fragile, splendide, neuve comme une aurore. Ils l'avaient façonnée pour être l'épouse de l'eux, et déjà, dans son innocence, pesait le poids de ce destin. Mais Blodeuwedd ne connaissait pas encore le mot d'épouse. Pour elle, il n'y avait que ce premier matin, la lumière qui glissait sur ses mains, et l'infini mystère d'un monde dont elle ignorait tout. Elle sourit, sans raison, simplement parce qu'elle venait de naître. Et ce sourire, lumineux comme un champ en fleurs, fit battre le cœur de l'eux, et troubla pour toujours la patience des dieux. Les dieux avaient décrété que l'union devait être scellée sans délai. Ainsi, dans la vallée où résonnaient les échos des forêts et des pierres anciennes, on dressa un autel de marbre clair. Des couronnes de fleurs sauvages entouraient l'espace sacré, comme pour rappeler la matière même dont était née la mariée. Le se tenait droit, vêtu d'un manteau brodé d'or et de laine. Ses traits étaient jeunes mais fermes, son regard empreint de fierté. Il savait que cette épouse était un don divin, un privilège refusé aux autres hommes. Pourtant, dans la fermeté de ses lèvres, on devinait déjà une tension. Le désirait un amour véritable, mais recevait une promesse tissée par d'autres mains que les siennes. Blodeuwedd, elle, avançait d'un pas léger. Ses voiles blancs flottaient autour d'elle comme une brume parfumée de fleurs. Ses yeux contemplaient la foule, les arbres, la lumière du jour, tout, sauf celui qu'elle devait épouser. Elle souriait poliment, comme une enfant qui joue un rôle qu'on lui a assigné sans explication. Les prêtres récitèrent les paroles rituelles, leur voix se mêlant au chant des oiseaux. La foule s'inclina, émue par la beauté de l'épouse née des fleurs. Et lorsque les serments furent échangés, une pluie fine, bénie des dieux, tomba sur la vallée, comme un sceau divin posé sur l'union. Mais dans le silence intérieur de Blodeuwedd, il n'y eut ni feu ni frisson. Le posa sa main sur la sienne, et son geste était ferme, presque tendre. Pourtant, son cœur resta immobile, comme une fleur placée dans un vase d'or, belle, intacte, mais déjà coupée de sa racine. Ce jour-là, tous virent une épouse parfaite se tenir aux côtés de son époux. Seule elle sut qu'elle n'était qu'une ombre de ce rôle, une femme façonnée, étrangère à l'amour qu'on exigeait d'elle. Et tandis que les chants s'élevaient dans la vallée, une première fissure invisible s'ouvrit dans son destin. La demeure que le fit bâtir pour son épouse dominait la vallée. C'était une maison de pierre massive, posée comme une forteresse au milieu des collines. Ses murs étaient solides, ses portes sculptées de symboles anciens, et son toit semblait vouloir résister à tous les vents du monde. Aux yeux des dieux et des hommes, c'était un palais sûr, un foyer digne d'une femme née des fleurs. Mais à l'intérieur, le temps s'épaississait comme une ombre. Les chambres, vastes et ornées, résonnaient du silence des pas solitaires. Les fenêtres, hautes et étroites, laissaient entrer la lumière sans la chaleur. Tout était ordre, sécurité, permanence, et pourtant tout respirait la froideur d'un lieu sans âme. Blodeuwedd errait dans ses couloirs comme une captive délicate. Chaque matin, elle contemplait les tapisseries, les coffres remplis d'or, les jarres pleines de grains, mais rien n'éveillait en elle le moindre élan. Son regard glissait sur ses richesses comme sur un paysage peint. Le, souvent absent, revenait à la nuit tombée, ses paroles mesurées comme des pierres bien taillées. Il s'asseyait auprès d'elle, lui offrait des mets choisis, des présents venus de contrées lointaines. Mais aucune de ces attentions n'atteignait son cœur. Elle l'écoutait avec un sourire doux, obéissant aux gestes qu'on attendait d'une épouse, tout en sentant en elle un vide profond, un désert que rien ne comblait. Les saisons passaient. Le printemps ramenait les fleurs sur les collines, l'été réchauffait les champs, l'automne dorait les arbres, et l'hiver enfermait tout sous le froid. Mais pour Blodeuwedd, il n'y avait ni renouveau, ni chaleur, ni déclin. Sa vie restait figée, immobile comme les pierres de la maison qui la retenaient. La femme née des fleurs, pourtant promise à l'éclat de la vie, se fanait peu à peu dans une cage de marbre. Et déjà,
dans le secret de ses songes, elle rêvait d'un souffle nouveau, d'un frisson qui briserait l'éternel silence. Un matin de printemps, alors que les collines s'ouvraient sous le parfum des pommiers en fleurs, Blodeuwedd s'arrêta devant un bassin de pierre, au cœur du jardin clos de sa demeure. L'eau y reposait, lisse comme un miroir. Elle s'y pencha, et son propre visage surgit, clair et parfait, encadré de cheveux couleur de blé. Elle resta longtemps à contempler cette image. Les dieux l'avaient façonné des fleurs les plus pures, le chèvrefeuille pour la grâce, la primevère pour la jeunesse, le chêne pour la force, l'ajonc pour l'éclat doré. Mais sous cette beauté éclatante, qu'était-elle vraiment? Elle effleura sa joue du bout des doigts. Sa peau était douce, tiède sous le soleil. Elle respirait, elle sentait, elle marchait, comme n'importe quelle femme. Et pourtant, elle ne se souvenait pas d'une enfance, d'une mère, d'une histoire. Elle n'avait pas grandi. Elle avait été créée. Un vertige la saisit. Était-elle une femme véritable, ou seulement un rêve pétri de pétales et de rosée, une illusion fragile qui pouvait s'effacer au souffle d'un vent divin? La brise caressa la surface du bassin et son reflet se brisa en 1000 fragments tremblants. Dans ces éclats d'eau mouvante, elle crut voir autre chose. Des fleurs qui se fanaient, des pétales qui tombaient, une silhouette qui disparaissait dans l'air. Elle recula, le cœur battant. Dans la maison de pierre, elle se sentait déjà prisonnière. Mais en ce matin-là, elle comprit qu'elle était prisonnière de bien plus encore, de sa propre origine. Une femme née des fleurs ne pouvait-elle vivre qu'à travers ce que les dieux avaient décidé pour elle? Et au plus profond de son silence, une graine germa. Un désir inconnu, brûlant, dangereux, celui d'être maîtresse de son propre destin. Ce fut un soir d'été, lorsque la lumière s'attardait longuement sur les collines et que le vent descendait des bois emportant l'odeur des pins chauffés par le soleil. Blodeuwedd, assise dans le jardin de sa maison de pierre, regardait la vallée s'étendre, vaste et immobile, comme un tableau qu'elle avait contemplé 1000 fois. Elle pensait déjà connaître chaque pli du paysage, chaque nuance du ciel, mais ce jour-là, quelque chose troubla la toile tranquille. Un cavalier s'avançait lentement entre les herbes hautes. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, sombre et puissante, comme une ombre vivante surgie d'un conte. Il tenait un arc, et à son flanc brillait la pointe d'une lance. Sa démarche n'avait rien de l'assurance polissée des seigneurs que Blodeuwedd avait vus auprès de l'eux, elle avait la rudesse des terres sauvages, la sincérité d'un homme qui vit du vent, de la chasse et de ses propres forces. Lorsqu'il s'approcha du village, les enfants coururent derrière lui, fascinés par ses allures de héros venus d'ailleurs. Mais, de sa fenêtre, elle resta figée. Elle ignorait encore son nom grand, mais déjà, dans ses veines, un frisson circulait, différent de tout ce qu'elle avait ressenti jusqu'ici. Il s'arrêta au marché, parlant peu, troquant du gibier contre des fruits et du vin. Ses gestes étaient précis, son regard vif, et pourtant, derrière la dureté de ses traits, une chaleur secrète semblait se deviner. Quand il riait, même brièvement, ce rire résonnait comme une flèche brisant le silence. Blodeuwedd se surprit à le suivre du regard. Chaque pas de cet étranger éveillait en elle une curiosité brûlante. Était-ce la liberté qu'il portait, lui qui ne semblait appartenir à personne? Était-ce la sauvagerie de son allure, si différente de l'ordre froid de sa maison de pierre? Ou était-ce, plus simplement, la première étincelle d'un désir qu'aucun dieu n'avait prévu? Ce soir-là, lorsqu'il s'éloigna vers les bois avec ses chiens, elle sentit une blessure étrange, un vide soudain, comme si une part d'elle-même avait été arrachée en même temps que ses pas disparaissaient dans les arbres. Elle resta longtemps à contempler la vallée, ses mains tremblantes posées sur la pierre froide. Et, dans le secret de son cœur, un mot interdit s'imposa, liberté. Car dans le sillage du chasseur, une porte invisible venait de s'entr'ouvrir. Et Blodeuwedd, la femme née des fleurs, pressentit que rien ne serait plus jamais pareil. Le soleil déclinait derrière les collines, étirant sur la vallée des ombres longues et tièdes. L'air sentait la sève et la poussière, et les oiseaux regagnaient les bois, comme si toute la nature retenait son souffle en attendant quelque chose d'invisible. Blodeuwedd s'était avancée hors des murs de pierre, prétextant une promenade dans les jardins, mais en vérité elle suivait un appel qu'elle ne comprenait pas encore. Ses pas la portaient d'eux-mêmes, plus loin que d'ordinaire, vers le sentier qui descendait au creux des arbres. Là, entre les troncs,
elle distingua une silhouette qu'elle connaissait déjà sans jamais l'avoir approché, l'étranger. Gron. Il revenait de la chasse. Ses épaules larges portaient un carquois, son arc battait contre sa hanche, et un chevreuil reposait sur son épaule comme un fardeau qu'il soulevait avec une aisance presque insolente. Mais ce n'était pas sa force qui la troubla. Ce fut son regard. Ils se croisèrent au détour du chemin. Un instant seulement, mais suffisant pour que tout bascule. Ses yeux à lui étaient sombres, brûlants, pleins d'une flamme que Blodeuwedd n'avait jamais rencontrée. Ni dans les regards froids de l'Eu, ni dans les yeux des dieux lorsqu'il l'avait façonné. Dans ce regard-là, il y avait un désir cru, sans masque, sans règle. Une invitation à vivre, non pas à exister. Elle sentit ses jambes vaciller. Une chaleur inconnue monta dans ses joues, son souffle s'écourta. Elle, née de fleurs et de lumière, façonnée pour obéir et sourire, découvrait soudain une autre vérité. Qu'un seul regard pouvait ébranler les murs les plus solides, fissurer la cage invisible de son destin. Lui ne dit rien. Il s'arrêta à peine, inclina la tête, mais ses yeux restèrent accrochés aux siens comme une promesse silencieuse. Blodeuwedd, immobile, sentit un frisson lui parcourir l'échine, comme si chaque pétale qu'il avait formé s'était mis à trembler sous ce feu secret. Quand Gron reprit sa marche et disparut dans la forêt, elle resta figée, les mains serrées contre sa poitrine. Elle avait découvert en un seul échange plus de vie qu'en toutes ces années passées auprès de l'Eu. Et dans le tumulte de son cœur naissait une certitude terrifiante. Elle avait enfin rencontré le regard qui la voyait non pas comme une création divine, mais comme une femme. La maison de pierre devint bientôt trop étroite pour contenir les battements du cœur de Blodeuwedd. Chaque soir, ses pas la guidaient vers la lisière de la forêt, là où les ombres des arbres se mêlaient à la brume des vallées. Elle disait à l'Eu qu'elle cherchait l'air frais, qu'elle aimait écouter les rossignols. Mais en vérité, elle cherchait une autre musique, plus dangereuse, plus enivrante, celle de Gron. Il l'attendait, toujours. Parfois appuyé contre un tronc noueux, parfois assis au bord d'un ruisseau, son arc posé à ses côtés. Sa présence emplissait la clairière comme un feu caché sous la mousse, discret mais brûlant. Et chaque fois que leurs regards se retrouvaient, le silence de la forêt devenait leur complice. Ils parlaient bas, leurs voix se glissant dans l'air comme des confidences interdites. Elle, qui ne connaissait rien du monde avant sa naissance, l'écoutait raconter la chasse, les bois sauvages, les villages lointains où les hommes vivaient libres, sans Dieu pour dicter leur mariage. Chaque mot était une clé ouvrant une porte inconnue. Puis venait le silence, plus fort encore que les paroles. Leurs mains s'effleuraient, par hasard d'abord, puis avec une lenteur voulue. Un frisson courait le long de leurs bras, les figeait, puis les rapprochait davantage. Leurs doigts se cherchaient comme des racines sous la terre, hésitants mais avides de se rejoindre. Blodeuwedd sentait son cœur battre à rompre, une chaleur nouvelle l'envahir. C'était comme si chaque fleur qu'il avait formée refleurissait en elle, mais avec une intensité que les dieux n'avaient pas prévue. Dans ce contact fragile, elle découvrait le goût du désir, le vertige de la liberté. Un soir, alors que la lune éclairait leur visage à travers les branches, Gron murmura. « Tu n'es pas faite pour les pierres froides. Tu es née des fleurs. Et les fleurs, choisissent toujours où éclore. » Elle baissa les yeux, mais son sourire trahissait la vérité, l'interdit n'était plus une peur. Il devenait une promesse. Et dans le secret de la forêt, là où nul dieu ne les voyait, la femme de fleurs s'éveillait enfin à la vie. La forêt, qui n'était au départ qu'un refuge, devint leur sanctuaire. Chaque soir, les amants s'y retrouvaient, enveloppés par le parfum des pins et le murmure des ruisseaux. Le monde entier semblait s'effacer autour d'eux, comme si les dieux, aveuglés par leur orgueil, avaient oublié de poser leurs yeux sur cette clairière. Ce soir-là, la lune s'élevait, claire et ronde, versant une lumière argentée sur leurs visages. Blodeuwedd tremblait, mais ce n'était pas de peur. Ses doigts se serraient dans ceux de Gron, et dans ses yeux brillait une ardeur qu'elle n'avait jamais connue. Elle, qui avait été façonnée pour être épouse docile, sentait au contraire naître en elle la force indomptable de choisir. Gron, farouche et passionné, posa sa main sur son visage. « Les dieux ont décidé pour toi, murmura-t-il. » Elle secoua la tête, ses cheveux clairs ruisselant comme un torrent sous la lumière. « Alors défions-les » Il resta un instant silencieux, troublé par cette audace.
Puis il inclina le front contre le sien et ajouta. Même si le est ton mari, même si le ciel entier nous condamne, je t'aimerai. Et elle répondit d'une voix ferme, presque solennelle. Alors aime-moi malgré eux. Aime-moi malgré tout. Leurs lèvres se cherchèrent, d'abord hésitantes, puis sûres, comme si ce baiser scellait non seulement leur passion, mais un pacte irrévocable. Dans l'étreinte, il n'y avait pas seulement le feu du désir, il y avait la révolte. Une révolte contre contre les dieux, contre le rôle de fleur docile qu'on avait voulu lui imposer. Autour d'eux, la forêt semblait retenir son souffle. Les branches se penchaient comme pour cacher leurs secrets, et les étoiles, témoins silencieux, brillaient d'un éclat plus froid. Car tous savaient la terre, le ciel, le vent qu'un serment venait d'être prononcé. Un serment qui ne pouvait mener qu'à la trahison. Cette nuit-là, Blodeuwedd et Gronw jurèrent de s'aimer malgré l'impossible. Et leur baiser, brûlant comme des flammes dans l'ombre, devint la première pierre de leur destin brisé. Depuis des jours, Blodeuwedd portait en elle le poids d'un feu dangereux. L'amour de Gronw s'était fait promesse, serment, puis nécessité. Mais entre eux, dressé comme une muraille invincible, se tenait son époux imposé. Tant qu'il vivrait, elle resterait captive de cette maison de pierre, esclave des dieux qui l'avaient créée. Alors, une nuit, elle prit sa décision. Sous les voûtes froides de leur demeure, quand le silence se faisait plus lourd que jamais, elle s'approcha de le. Ses pas étaient doux, sa voix caressante. Elle s'assit près de lui, le visage voilé d'un sourire tendre, comme jamais elle ne l'avait montré auparavant. « Mon Seigneur, dit-elle, presque à voix basse, je t'écoute parler de bataille et de gloire, mais tu restes toujours mystérieux. Dis-moi, es-tu invincible ?» Le la fixa, étonné par cette question. Il y avait dans ses yeux une fierté tranquille, celle des hommes qui croient tenir leur destin entre leurs mains. « Aucun homme ne peut me tuer, répondit-il, ni de jour, ni de nuit, ni dans une maison, ni dehors. Je suis protégé par les dieux eux-mêmes. » Blodeuwedd inclina la tête, ses yeux brillant d'une curiosité feinte. « Alors il n'existe aucun moyen? Aucune arme, aucun instant, aucun lieu où la mort puisse t'atteindre ?» Il hésita. Peut-être aurait-il dû se taire. Mais flatté par son attention soudaine, par ce semblant d'admiration qu'elle lui offrait, il céda. Il existe une faille. Mince comme le fil d'un rasoir. Et, presque fier de l'énigme, il lui confia son secret. Je ne puis être tué qu'à l'heure du crépuscule, quand le jour n'est plus tout à fait jour et la nuit pas encore nuit. Il faut que je sois debout, un pied sur le dos d'un bouc et l'autre sur la margelle d'une cuve. Et l'arme doit être forgée en 1 an et 1 jour, travaillée seulement pendant les heures où le soleil décline. Alors, et alors seulement, ma vie peut être prise. Il dit cela comme on raconte une histoire impossible, persuadé que nul homme ne rassemblerait jamais ces conditions insensées. Blodeuwedd baissa les yeux, dissimulant le tumulte de son cœur. Elle fit mine de sourire, d'admirer cette protection divine. Mais en elle, une ombre s'élargissait. Car ce qu'elle avait obtenu, c'était la clé. La clé d'une porte qu'elle et Gronw brûlaient d'ouvrir. Cette nuit-là, lorsqu'elle retrouva son amant dans la forêt, elle lui répéta les paroles de le. Sa voix tremblait, mais non de peur, de fièvre. Et Gronw, en l'écoutant, serra son bras avec une force farouche. Le complot venait de naître. Dans les profondeurs de la forêt, loin des yeux des dieux, Gronw s'était mis à l'œuvre. Sous un ciel changeant, il avait rassemblé fer et feu, invoquant les savoirs anciens transmis par les forgerons de sa lignée. Chaque coup de marteau résonnait comme un serment, chaque étincelle jaillissante rappelait la promesse qu'il avait faite à Blodeuwedd, l'arracher à sa prison de pierre, briser les chaînes imposées par les dieux. La lance qu'il façonnait n'était pas une arme ordinaire. Elle devait être forgée en 1 an et 1 jour, et seulement aux heures où le soleil déclinait. Ainsi, chaque soir, quand la lumière rougissait les cimes et que les ombres s'allongeaient, Gronw martelait le métal avec une patience farouche. Le monde semblait suspendu autour de lui, comme si la forêt elle-même retenait son souffle à chacun de ses gestes. Le temps passa. Les saisons se succédèrent. À l'hiver, la neige étouffait le bruit de ses pas, mais la forge improvisée crépitait encore, obstinée. Au printemps, les fleurs renaissaient autour de lui, tandis que l'acier se polissait peu à peu,
brillant comme une flamme captive. Enfin, au dernier soir du cycle, Gronw tenait entre ses mains une arme redoutable, une lance longue et effilée, bénie par ses prières murmurées, affûtée par la fièvre d'un homme prêt à tout perdre pour l'amour d'une femme. Blodeuwedd le rejoignait parfois, ses voiles frémissant dans l'air de la forêt. Elle effleurait du bout des doigts la hampe de l'arme, ses yeux brillant d'un éclat mêlé de crainte et de désir. Elle savait que ce métal n'était pas seulement destiné à percer la chair de l'œuf, il devait trancher son propre destin, l'arracher à l'existence qu'on lui avait imposée. Enfin, le jour arriva. Le crépuscule, ni jour ni nuit, étendit son voile sur la vallée. L'œuf, ignorant tout du piège, se tenait dans la cour de pierre, préparant les rituels qui maintenaient sa protection. Il plaça un pied sur le dos d'un bouc, l'autre sur la margelle d'une cuve, comme il l'avait lui-même révélé à Blodeuwedd. Dans les fourrés, Gronw attendait. Ses doigts serraient la lance, son souffle était lourd, mais son regard brûlait d'une flamme inébranlable. La prophétie avait tracé ses conditions. Elles étaient enfin réunies. Tout était prêt. Il ne restait plus qu'un souffle, un battement de cœur, pour que l'histoire bascule. Le soir tombait, et le ciel s'embrasait de pourpre et d'or. Dans cette lumière suspendue entre le jour et la nuit, l'instant exact que l'œuf avait lui-même révélé, tout semblait silencieux, comme si même les vents retenaient leur souffle. Insouciant, il se tenait au centre de la cour. Fidèle à ses rituels, il posa un pied sur le dos d'un bouc et l'autre sur la margelle de la cuve. Ses mains levaient une coupe de vin, offerte au Dieu qui l'avait protégé jusque-là. Alors, du couvert des arbres, une lance siffla. Elle fendit l'air avec une précision terrible, guidée par la rage de Gronw et la passion enfiévrée de Blodeuwedd. Le métal étincela dans le crépuscule et frappa l'œuf en plein flanc. Un cri jaillit, mais ce n'était pas celui d'un homme. Au lieu de s'effondrer, l'œuf se cambra, son corps se tordit dans une convulsion prodigieuse. Ses bras s'allongèrent, ses mains se couvrirent de plumes dorées, ses yeux s'élargirent, brillant d'une lumière sauvage. Ses os craquèrent, se remodelant dans la douleur et la fureur. Un instant plus tard, là où se tenait l'époux trahi, battait un immense aigle aux ailes déployées. Son plumage était splendide, mais taché de sang. La lance l'avait blessé, profondément, et ses battements d'ailes étaient lourds, désespérés. Il s'arracha pourtant à la terre, emporté par une force venue de ses entrailles. Dans un tourbillon de plumes, il s'éleva au-dessus de la vallée, son cri d'aigle résonnant comme un tonnerre. Blodeuwedd, figé, porta une main à sa bouche, incapable de détourner les yeux. Gronw, lui, restait immobile, la hampe vide entre ses mains, sidéré par l'ampleur du miracle. L'aigle s'éloigna vers les montagnes, traînant derrière lui une pluie de plumes et de sang. Sa silhouette, immense et vacillante, se perdit peu à peu dans les lueurs du couchant. Il n'était pas mort. Il avait fui, blessé, transformé. Et dans le silence revenu, Blodeuwedd comprit que la liberté qu'elle croyait saisir venait de lui glisser entre les doigts. Car un mari vivant, même sous la forme d'un aigle, restait une menace, et les dieux, eux, observaient toujours. Blodeuwedd courait à travers la vallée, ses voiles blancs effleurant les herbes hautes comme des ailes inachevées. Elle ne s'était jamais sentie aussi légère, presque ivre de sa propre audace. Derrière elle, l'image de l'aigle blessé s'effaçait dans le ciel, et avec lui, le joug de son mariage, la maison de pierre, l'existence figée que les dieux lui avaient imposée. Elle croyait être libre. Libre d'aimer, libre de choisir, libre de redevenir une femme de chair et de désir plutôt qu'une poupée façonnée de pétales. Ses pas résonnaient comme une danse de victoire. Dans son souffle haletant, elle imaginait déjà les nuits auprès de Gronw, les forêts devenant leur royaume, les dieux impuissants face à leur passion. Mais autour d'elle, quelque chose changeait. La forêt, d'ordinaire bruissante, s'était tue. Plus d'oiseaux dans les branches, plus de ruisseaux chantants. Même le vent semblait s'être retiré. Les arbres, dressés comme des juges muets, la regardaient passer sans frissonner. La nature entière, qu'il avait vu naître des fleurs, se refermait contre elle. Elle ralentit. Son sourire s'effaça. Dans ce silence lourd, chaque battement de son cœur résonnait trop fort, comme si la terre elle-même l'écoutait. Un vol de corbeaux s'éleva soudain au loin, noir contre le ciel rougeoyant du couchant. Elle frissonna. Était-ce un présage?
Elle se mit à courir de nouveau, mais ses pas lui parurent plus lourds. Les fleurs des champs, jadis complices de son souffle, semblaient se détourner. Leur parfum avait disparu. L'air, sec et amer, portait déjà une menace invisible. Blodeuwedd comprit alors que sa fuite n'était qu'une illusion. Les dieux n'avaient pas détourné les yeux. Ils attendaient. Et la nature, sa mère véritable, se taisait désormais comme pour lui dire qu'elle avait franchi un seuil interdit. Elle continua d'avancer, le souffle court, mais dans son dos pesait déjà l'ombre d'un jugement. Et, pour la première fois, elle sentit que sa liberté pourrait bien n'être qu'un mirage avant la chute. La nuit était tombée quand Blodeuwedd atteignit la lisière des bois. Elle croyait pouvoir s'y cacher, s'y fondre comme une ombre parmi les troncs. Mais soudain, l'air changea. Le vent, immobile jusque-là, se remit à souffler, froid et tranchant comme une lame. Les branches se courbèrent, les herbes se couchèrent, et le ciel se zébra d'éclairs silencieux. Alors ils apparurent. Les dieux. Ils n'étaient ni hommes, ni bêtes, mais des formes de lumière et d'ombre, immenses, mouvantes, leurs visages dissimulés derrière des voiles de feu. Leurs pas faisaient trembler la terre, et autour d'eux, le monde entier semblait plier. Elle s'arrêta net, le souffle brisé. Elle recula, mais déjà le cercle se refermait sur elle. Les dieux n'avaient pas poursuivi Gron, pas encore. C'était elle qu'ils venaient juger. Elle, l'épouse façonnée de leurs mains, qui avait osé trahir le rôle qu'ils lui avaient imposé. Blodeuwedd. Leur voix résonnait comme mille tonnerres. Femme née des fleurs, nous t'avons créée pour être compagne, douce et fidèle. Tu as choisi la passion, la révolte, le sang. Leurs regards invisibles pesaient sur elle comme des pierres. Elle tenta de parler, d'expliquer, mais sa voix resta coincée dans sa gorge. Tout autour, la forêt retenait son souffle. Tu as brisé l'ordre du monde. Tu as trahi ton époux, que nous avions protégé. Tu as trahi ta propre nature, et voulu déchirer le fil du destin. Leurs paroles étaient des lames. Chaque mot creusait une blessure plus profonde que la précédente. Blodeuwedd tomba à genoux, ses mains crispées sur la terre. Mais au fond de ses yeux brillait encore une étincelle. Ni peur, ni soumission. Une révolte sourde, un cri silencieux, je voulais vivre. Les dieux le virent. Et ce fut précisément pour cette audace qu'ils décidèrent de la marquer. Pas en la détruisant d'un éclair. Pas en l'effaçant comme un simple pétale qu'on arrache. Mais en lui infligeant une vengeance éternelle. Ils s'approchèrent. L'air devint si lourd que les fleurs elles-mêmes se fanèrent autour d'elle. Le cercle se resserrait. Elle comprit alors que sa fuite s'arrêtait ici. Son destin allait basculer. Blodeuwedd, à genoux dans la clairière, sentit la terre vibrer sous le poids des dieux qui l'encerclaient. Leurs formes incandescentes s'élevaient comme des colonnes de feu et de brume, et leurs voix, multiples et uniques à la fois, retentissaient dans l'air avec la gravité d'un tonnerre contenu. Blodeuwedd. Le nom résonna comme un glas. Tu n'es pas né d'une mère. Tu n'as pas grandi dans les épreuves des hommes. Nous t'avons façonné. Fleur de chêne, de genêt et de reine des prés, nous t'avons donné souffle et corps. Tu devais être l'épouse de l'Eu, son appui, sa consolation. Elle ferma les yeux, ses larmes glissant comme des perles salées sur ses joues. Elle aurait voulu crier qu'elle n'avait jamais choisi, qu'on l'avait condamnée à vivre une vie figée dans la pierre. Mais aucun mot ne sortit de sa bouche. Sa gorge n'émettait plus qu'un souffle brisé. Tu as oublié ton origine. Tu as rejeté ton rôle. Tu as trahi celui que nous t'avions destiné. Leurs voix, implacables, s'enchaînaient comme les coups d'un marteau. Tes larmes n'y changeront rien. Car si tes pétales ont fleuri dans la lumière, ton cœur s'est tourné vers l'ombre. Elle leva enfin les yeux vers eux, ses prunelles pleines de désespoir. Mais elle n'y trouva ni pitié, ni tendresse. Les dieux étaient les créateurs, mais jamais les parents. Ils ne voyaient en elle qu'une œuvre abîmée, une création qui avait dévié de la voie tracée. La jeune femme porta ses mains à son visage, secouée de sanglots. Je n'ai voulu qu'aimer. Un silence glacé accueillit ces paroles. Puis la sentence tomba. Alors tu aimeras dans la solitude. Tu vivras dans la nuit. Et ton nom, qui fut celui des fleurs, portera désormais la mémoire de ta faute. La clairière se referma de lumière, ses larmes s'évaporant avant même de toucher la terre.
rien ne pouvait fléchir la volonté des immortels. Ce soir-là, la femme née des fleurs comprit qu'aucune prière, aucun sanglot ne pouvait attendrir les dieux. Son destin, déjà, basculait vers l'ombre. Le ciel s'assombrit soudain, comme si la nuit s'était précipitée d'un seul coup sur la clairière. Un vent violent se leva, tournoyant autour de Blodeuwedd, arrachant les herbes et les fleurs, comme pour effacer toute trace de celle qu'elle avait été. Elle leva les mains pour se protéger, mais déjà ses doigts se contractaient, ses paumes se rétractaient, et ses bras, tordus de douleur, se couvraient de plumes sombres. Son cri s'étrangla dans sa gorge, mêlant le sanglot d'une femme au gémissement rauque d'un oiseau. Ses yeux, dilatés, s'élargirent au-delà du possible. La lumière s'y refléta, froide et circulaire, jusqu'à ce que ses pupilles deviennent celles d'un chasseur nocturne. Autour d'elle, les dieux prononçaient des paroles incompréhensibles, une langue faite de tonnerre et de vent, scellant à chaque mot son exil. Sa chevelure, cascade d'or et de blé, se mit à tomber en gerbes effilochées, remplacée par un duvet grisâtre qui se hérissait au rythme de ses tremblements. Ses jambes fléchirent, ses pieds se crispèrent, se recroquevillant en serres acérées capables de déchirer la chair. Elle voulut implorer, supplier encore, mais sa bouche s'élargit, s'aiguisa, et de ses lèvres jaillit un bec crochu. Sa voix, jadis douce et caressante, se brisa à jamais dans un cri nocturne, un ululement long et déchirant qui fendit le silence de la vallée. Elle s'effondra, puis, dans un battement d'ailes maladroit, se redressa dans l'air. Elle s'éleva au-dessus de la clairière, ses plumes encore sanglantes de sa métamorphose. Les dieux levèrent les bras, et leur cercle de lumière s'ouvrit pour la laisser s'envoler. « Va, femme des fleurs », dit leur voix multiple. « Tu ne connaîtras plus le jour. Tu ne connaîtras plus l'amour. Tu seras la chouette, errant seule dans la nuit, maudite et éternelle. » Son cri résonna encore, plaintif et sauvage, avant de disparaître dans les bois. Et là où elle s'était tenue, il ne restait que quelques pétales fanés, brûlés par le souffle divin. Blodeuwedd, la femme née des fleurs, venait de s'éteindre. La chouette solitaire prenait son envol. La lune s'était levée, ronde et pâle, comme un témoin silencieux du supplice qui venait de s'accomplir. Dans son éclat d'argent, Blodeuwedd ou ce qu'il restait d'elle, s'arracha aux branches des arbres et prit son premier envol. Ses ailes, lourdes encore de la métamorphose, battirent l'air avec maladresse, mais bientôt, le vent la porta, la souleva, l'entraîna au-dessus de la vallée. Alors, son cri retentit. Un ululement rauque, étranglé, empli d'une douleur que rien ne pouvait apaiser. Ce n'était pas le chant d'un oiseau ordinaire, mais la plainte d'une âme condamnée. Le son roula le long des collines, traversa les champs endormis, fit frissonner les feuillages et gela le sang des bergers éveillés dans leur hutte. « Écoutez » murmurèrent certains en se redressant, le cœur serré. Car tous reconnurent, dans ce cri, la voix d'une femme. Une voix brisée, qui appelait sans jamais être entendue. Blodeuwedd volait seule. Ses ailes sombres la guidaient au-dessus des rivières et des collines, mais partout où elle allait, la nature se taisait. Plus d'oiseaux ne chantaient, plus de fleurs ne s'ouvraient sous son passage. Même la lune semblait détourner son éclat, laissant son ombre errer d'un bois à l'autre. Elle lança un autre cri, plus long, plus profond, qui fendit la nuit comme une lame. Ce fut un appel désespéré, un souvenir d'amour, une révolte impuissante contre la cage invisible où les dieux l'avaient enfermée. Mais nul ne répondit. Seul l'écho lui revint, déformé, comme si la vallée elle-même se moquait de sa douleur. Ainsi commença son errance. À chaque nuit, son chant revenait, plainte éternelle que les hommes apprirent à craindre. On dit que ceux qui entendaient son cri dans le silence profond se réveillaient le cœur serré, hantés de rêves où une femme aux yeux immenses les fixait à travers la brume. Blodeuwedd, jadis femme de fleurs, n'était plus qu'un oiseau maudit. Et son chant solitaire devint la mémoire d'une trahison, et le rappel que nul ne défie les dieux sans en payer le prix. Dans les montagnes, là où les vents hurlent entre les roches et où les nuages accrochent leurs ombres aux cimes, le n'était pas mort. Transformé en aigle blessé, il avait erré longtemps, portant dans ses plumes les éclats de sa douleur et de sa trahison. Les dieux, émus ou peut-être furieux, avaient guidé son retour, l'avaient soigné, l'avaient fortifié. Et un jour, il redescendit des hauteurs, non plus comme un homme ordinaire,
mais comme un être marqué par la vengeance et la survie. Son regard n'avait plus rien de tendre. Ses yeux, jadis pleins de lumière, reflétaient désormais la dureté des pierres. Il n'était plus seulement l'époux trahi, il était le survivant revenu pour réclamer justice. Gron, ignorant ce retour, vivait encore dans la vallée. Il croyait la voie ouverte, l'époux disparu, la passion victorieuse. Mais son bonheur était déjà rongé par l'inquiétude, les forêts semblaient plus sombres, les rivières plus silencieuses, comme si la terre elle-même retenait son souffle. Les murmures des villageois parlaient d'un aigle immense qui planait au-dessus des collines, aux cerfs d'or et aux yeux de feu. Gron feignait de ne pas écouter, mais la peur le rongeait. Le jour fatidique arriva. Au détour d'un sentier, le se dressa devant lui, redevenu homme, mais un homme marqué par les dieux. Sa présence imposait silence. Le vent tomba, les feuilles cessèrent de bouger. Tu m'as frappé dans l'ombre, dis-le, et tu as cru que la mort fermerait mes yeux. Mais je suis revenu. Et c'est à ton tour de regarder le ciel. Gron voulut plaider, invoquer l'amour, le désir, la passion qui l'avait conduit à Blodeuwedd. Mais ces mots moururent dans sa gorge. Car face à son adversaire, il n'y avait pas de place pour la faiblesse des hommes, il n'y avait que la justice implacable des immortels. La lance sacrée fut levée. Elle brilla un instant comme un éclat de soleil sur la pierre. Gron tomba à genoux, ses mains tendues, son souffle court. Un battement d'aile invisible sembla emplir l'air, comme si Blodeuwedd elle-même, perchée dans la nuit, assistait à ce moment. La lance vola. Elle traversa l'air d'un sifflement clair et transperça Gron en plein cœur. Un cri bref, étouffé, s'éleva, puis son corps s'effondra sur la terre humide. Ainsi s'acheva le destin du chasseur. Son sang, répandu sur l'herbe, se mêla aux racines des fleurs fanées, celles-là même qui avaient jadis donné naissance à Blodeuwedd. La passion s'était muée en tragédie, l'amour en condamnation, et la vallée retint une fois encore la leçon des dieux. Ce que l'on arrache à l'ordre du monde ne peut durer sans prix. Et dans les hauteurs, une chouette solitaire poussa un cri rauque, comme pour saluer la fin de celui qui avait partagé son interdit. Le sang de Gron à peine séché sur l'herbe, un silence pesant tomba sur la vallée. Ni le vent, ni les rivières, ni même les oiseaux n'osèrent troubler ce moment. C'était comme si la nature elle-même retenait son souffle devant le verdict des dieux. Debout face au corps de son rival, ne souriait pas. Sa vengeance accomplie n'avait rien d'une victoire. Dans ses yeux brûlait une lueur froide, celle d'un homme revenu du seuil de la mort, mais que la justice divine avait façonné en instrument plutôt qu'en maître de son destin. Alors les dieux parlèrent, invisibles mais présents, leur voix résonnant dans le tonnerre lointain et dans le bruissement des arbres. Que tous se souviennent. Celui qui foule le serment des dieux ne récolte que la ruine. Ils désignèrent Gron comme exemple, passion aveugle, désir plus fort que la raison, révolte contre l'ordre sacré. Et ils désignèrent Blodeuwedd, désormais chouette maudite, comme l'incarnation de la trahison, beauté née des fleurs, corrompue par le choix de son propre cœur. Mais leur malédiction ne s'arrêtait pas aux deux amants. Elle se répandit comme une onde dans les récits des bardes, dans les contes des veillées, dans les avertissements transmis aux enfants. À partir de ce jour, chaque cri de chouette dans la nuit fut entendu comme le rappel d'une faute, chaque flamme de désir défendue comme une étincelle capable de brûler une vie entière. Souvenez-vous, murmurait la vallée. Souvenez-vous de Blodeuwedd, femme de fleurs, et de Gron, chasseur téméraire. L'amour volé se paie de larmes, et la trahison se paie de sang. Ainsi, la légende devint une frontière invisible. On racontait aux jeunes filles de ne pas se laisser éblouir par un regard interdit. On enseignait aux jeunes hommes que le désir, s'il défiait les dieux, ne menait qu'à la tombe. Et dans chaque foyer, quand une chouette lançait son cri lugubre au crépuscule, un silence inquiet s'installait. Nul n'ignorait que c'était Blodeuwedd qui veillait, prisonnière de sa nuit éternelle. Les immortels avaient parlé, et leur sentence ne cesserait jamais de retentir. Non dans les temples, ni dans les prières, mais dans la peur respectueuse que chaque battement d'aile nocturne faisait renaître dans le cœur des vivants. Les saisons passèrent, et avec elles les générations. Mais dans la vallée, la trace de Blodeuwedd n'avait pas disparu. Chaque printemps, lorsque les champs s'ornaient de couleurs nouvelles, les habitants de Tréfi remarquaient un détail troublant.
certaines fleurs refusaient d'éclore là où, autrefois, elles avaient été façonnées par les dieux. Comme si la terre elle-même portait encore la mémoire de sa naissance et de sa faute. On disait que les pétales du chèvrefeuille se fanaient plus vite sur les collines, que le parfum du jasmin s'éteignait au crépuscule, et que l'aubépine, malgré sa blancheur éclatante, gardait une ombre grise dans son cœur. Ces fleurs, les mêmes que celles qui avaient tissé la chair de Blodeuwedd, semblaient pleurer silencieusement leur enfant perdu. Les bardes, lors des veillées, chantaient son histoire d'une voix douce et grave. Ils rappelaient comment une femme née de la beauté de la nature avait choisi le désir au lieu de l'obéissance, la liberté au lieu de la soumission. Et si les dieux l'avaient punie, les hommes, eux, continuaient de se demander, était-elle vraiment coupable? Ou n'avait-elle été que le miroir fragile de ce que tout cœur humain désire en secret? La nuit, quand la lune blanche s'élevait au-dessus des montagnes, une chouette solitaire traversait encore le ciel. Son cri rauque déchirait le silence, ni tout à fait plainte, ni tout à fait prière. Certains y entendaient la douleur d'une femme arrachée à son monde. D'autres y reconnaissaient la liberté farouche d'une âme qui avait choisi de défier son destin. Et toujours, dans les champs, les fleurs s'inclinaient doucement au vent, comme pour saluer cette mémoire. Non pas celle d'une épouse docile, ni celle d'une traîtresse condamnée, mais celle d'une femme faite de pétales et de lumière, qui avait goûté à l'amour interdit et payé le prix de l'éternité. Ainsi se refermait la légende de Blodeuwedd, la femme de fleurs. Ni totalement oubliée, ni totalement pardonnée, elle demeurait dans la vallée, entre le parfum des saisons et le cri nocturne des chouettes. Un rappel fragile et immortel que les dieux peuvent créer la beauté, mais que le désir appartient toujours aux mortels.